Jangan takut tersesat, karena terkadang jalan baru membawa kita ke tempat yang paling indah. Perjalanan mengajarkan kita bahwa bukan kecepatan yang penting, tapi keteguhan hati untuk terus maju. Di setiap tikungan jalan, ada pelajaran baru, dan di setiap akhir, ada awal yang lebih besar menanti. Bukan seberapa jauh kamu pergi, tapi seberapa dalam kamu menikmati setiap langkah perjalananmu.